Gagayem kan kakabsat iti daytoy nga rambak misa, rambakan tayo ti bihilya ti panakayanak ti Apo. Alto dita. Alto. Tumakder tayo. Kakabsat rugyan tayo daytoy apanagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken Rambakan tayo dito nagasat nga aldaw, ti yaay tinangisalakan, na ipas ngay dito'y lubong, tamapasanto ti lubong, iti kangitingitan ti kinamanagbasol, ti Diyos dinanon na tayo, imay na tayo insalakan, daytoy ti kadakkelan aramrambakan tayo. Agkamatalag, ken mamati tayo nga rod ken kuana, pasangbayan tayo iti puso, iti pagtaengan, iti gimong tayo.
Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Bumararag tayo. O Diyos, inaramid mo aday tinasantuan arabii, aglawag babaen dagiti ranyag tinapaypay so asilaw nga iso ni Kristo. Ipaay mo kadi ada kami amang bigbig iti misteryo, ti panagranyag na dito'y daga. Mairanod kam to kumamet kadagiti ragsak nga ipaay na sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Dagiti tattao, anag na iti kasepngetan, nakita da ti lawag ang nagpaiduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga, dagiti aniniwan. Ngem ita, agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda, o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapo iti inaramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbingbingay kadagiti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipyananda. Inikat mo ti pangur, anang parigat kadakwada. Sikati ng parmek ti nasyon, anang idadanes, ken nang irurumen kadagiti tattaum. Akas iti panang parmek mo iti armada, timidyan idi ununana. Mapuuran to ti amin a sapatos, ken dagiti dara-dara apagan anay, dagiti soldado arimaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki, anaited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti nasirib a mamagbaga. Manakabalin a Diyos. Agnanayon nga ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg tinaaryan a panakabalin na. Adan tulat ta kapya iti pagaryan na. Isunto ti sumukat kini Ari David a mangituray. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita ingganat inggana. Aramidan nga aramidan amin daytoy, ti Apo ang manakabalin amin. Ti sao, ti Apo. Hindi ang balbaliw nga
Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Tito. Impakitan ti Diyos ti parabor na nga agpaay, ti panakisalakan ti amin na tao. Susuruan na tayo day ta parabor, amay waksi iti saan anasantuan na panagbiag, ken kadagiti na ilubungan at arigagay, tapno agbiag tayo na parbeng, nalinteg, ken na Diyosan iti agdama at tiyempo, bayat ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anam namaen tayo. Into nagparang ti dayag ni Hesu Kristo anaindaklan na Diyos, ken mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapo kada tayo, tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes, ket pagbalinen na tayo ang nadalos at tao, nga agpaay ken kuana, ken napasnek nga garamid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may ken kao Apo. Kadagidi nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto ti bilin a mailista ti amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna a sensus ana aramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na panagpailista amin a tao tunggal maysa iti ilina. Agsipod agsipod na nagtaod ni Jose iti kapututan ni David. Nagrubwat iti ili a Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili a Bethlehem, anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken Maria ana itulag ang asawaen na tapno agpalistada, masikog idi ni Maria. Idi addada sa jay, demteng ti oras, ti panagpasngay na. Inyanak na ti inauna nga anak na lalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong tawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso, adda sumagmamano nga agpaspastor, nga adda iti away, nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinunati anghel. Yeg ko kada kayo tinaimbag adamag apakaragsakan nyo. Wen da kayo ken dagiti amin at tao. Itamet lang nga aldaw ditoy ili ni David. Maipas ngay ti Kristo nga Apo ang mangisalakan kada kayo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin ken nakaidda iti kulloong.
Pagamuan nagparang tidakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatuan alangit ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay-aywan na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka. Merry Christmas. Merry Christmas. Manipod tatay mabalinan nga tatay ko maalas alas 4, alas 6 aging ganan na rabi inubigat may sa aliturhiya daytoy. Ta mabalin tayon nga rambakan dayta na indaklan nga panakayanak. Tadi tayo mo't amo oras malaksid ano adda kayo idinaganak ni Maria ta ammo tay kumano eksakto no anya ti oras adda ka idin ang tinatay. Ay awang ka unak na adda ka kuman tapno maibagatay ko maji eksakto nga oras iso ti panagmisa tayo ngam awam mo nakaisurat ta naipadamag maglaangan after danagyanak nga may nga parokya. Dayjay agigyan dati away. Kamasikog dayjay bakit na tinagan na dayto nga lalaki. Jose nga talaga nagan na, Jose manganop. Kaya di agawid, agapo ta masikog ni bakit na makaanak. Talaga nga makaanaken. Dayjay pag naanda nga agawid nga pag naanti kalsada, tinagan na dayjay nga dalan uyas. Tapay nga uyas naguyasan kano ti dakkel nga uleg idi. Katalaga nga naganak ijay dalan ni bakit na? Katatan gaputa napaanak na mabuteng mga jibuneng na ti pangputid na jay ko nang kayas ti bulaw, you know bulaw? Bellow in English. Nang kayas ta natadtadam iso ti pinangputid na jay pusag. Kaawam mo ti pangrepot na. Siyempre Manilo no anya day nala na di pagsilsilo na nga diyan mo sa ti abuno day ni krrrt ko na day war amuyo ti abuno iso ti pinangrepot na binungon na diyan pasalutan piman sa napanagaya papanday bagkat impanda mo ilagat ije center iso nga tinagan day nga ubing uyas nayanak nga rod ije paguyasan ti ulag ka use meron sa apay bakit na di magkamali basta o sige tatang na di anak na ni uyas apay nga hanga Jesus kung kunak kimaginan nyo maadi rigat ni Jose ken ni uyas awan ng partira naganak latad jayan tilain repot na magkadapi ng iwanan the same situation ken ni Maria ken Jose dito ebanghelyo tayo no di longer version ti dagiti dadumang ebanghelista ti alaen tayo nagberbirok da napanda iti may nga in pagdagdagusan ta mapandagarod agpasensos agpailista kunana awan ti pagyanan dito no kayat yu adda pagyanan dito likod kunana ay ti pagtarak di kalapaw ti baka karnero nya nagana asa nya nga ta kabalyo kadakwad tan kay ijay tinagyanan na ijay nga naganak imagine mo ta may samon ni Jose awang mo tineksan na nga umay dakman tulungan nag-grow anya na ganan group video call da kumata na pandatin awang mo isunan ano niya aramid ijayen no kitaan nyo dito indaton dagiti do nga ubing da jeti Belen no kitaan tayo dagiti amin usual nga makikita tayo iti dito tinagan na Bethlehem event ti usto nga Belen ko na tayo ti usto nga nagan na dita Bethlehem event ta ijay Bethlehem adana iyanak iti kulluong. Daya ti Bethlehem event. Ngam no kitaan tayo, naggagampor daytan. Namudi naggagampor, naglalauken. Addamuten three kings, addamuten inya naganan, addamuten regregalo dan, addamuten inya karnero asno kada kumkompormitan, adapay ka bitwonan. Apay didimanon dagita arid ta di da pala nagawid kumamo ni Maria ken ko naggigyan da ije ti manno nga aging gana nga nataw-tawanan na bul haan idinalpas nga naganaken na nagawid dan ti ko man nakakitaan da nagitoy arin ake ijayen abalay da
after how many weeks nga napaltiingan dati bituanan nga ibagada mapandagday dayaw binirbirok dan no ayan natin na iyanak. Handa nga na danon maidtanin nga pandya mo in-connector amin dagit basta ti usual nga agar aramid ti Bethlehem event belen ko na tayo kasta ti senaryo na ngam daytan dagit tatalong ari napandalaengan a later. Mano nga wiksan manubulbulan ng asada na birukan dayta nga king katatan na nabirukan dang adje kulluong. Apay di lala nagawawid metten apay nyala tinububra di da nga nagawid da Maria ken ni Jose. Adda pay bitwon bitwon kada kita nagparangan na ori dagijay inya tallo nga ari bitwon tinangi daldalan kadakwada isongor nga adda dayta kantata yung bagkak sa didaya kunana dayja ite kan tibatog na kasi kantata yo ngam di jayon akan napandan ang dagiti ari later ang ijay handa nga nadanon ijay kulluong nagawid damutten kalpasan nga naganap. Una nagpasinsusan, haan nga diya, dada pala di kulluong kadagtamo dagita ari nga, nagdaydayaw inted damot tabalitiw insenso ken mirahaan. Ngam pinaggagampor tay amin, agraman jibeton, insabit tay mo ijayan, nga ito'y kantibatog na. Kinukit kitaan tayo kakabsat, mayat-mat at mailadawan na, but ang kumaang nga kasta ti eksakto. The first Christmas, ti imuna nga Paskwa, kanunumuan. Tatamutan, pabunggaan, han? Kanunumuan, tiim mo na a Christmas. Kulloong, abang pa'y na ikaringan, nagyanan na. Tatamutan, pinabunggaan. Pailaw doon, pailaw dito, pailaw doon. Nalaga, ano kita tilubungan ka, pinabunggaanan. Mabalimot ang kaspagyaman, pang sopapak kumadijin mo nga Christmas. Ngam no, amerisan tayo, ti Paskwa, nga imuna, dahi tapan nakayanak, kanunumuan nga pan nakayanak, ti Ari. Ari tinaiyanak, haan nga kasla ka dagiti Ari, nga dagiti Prince, nga dagiti Ari, dagiti Ari, idi pa nawunda nga naturay. Ngam ti imay nga mangisalakan, kanunumuan. Kinukit kitaan tayo, nagmayat nga pampanunutan. No da kayo, adda di nagtibalayo, dayta simbolo ti Bethlehem event, adda Christmas tree tayo, adda Christmas light tayo, adda pa ilaw tayo, majibalbalay tayo, adda ti unag ti simbaan. Kanukit kitaan tayo, ayan na nga minday ta nga, ayan na ti pudpudno nga kaipapananday ta nga Paskwa, ayan na ti pudpudno nga kaipapanan na dayta Belen, ayan na ti pudpudno nga kaipapanan na ni Jesus. Kung agpatpatinggalaang dito unag ti simbaan, ulitin tayo, di imbagatay di na minsan nga aldaw di kalman, narabaw pa'y laeng nga pamati. No ti pa nang ipagarup tayo kaadda pa'y laeng idtoy, ngahan tayo nga kabailan nga iawid, awam pa'y laeng. Sa din no kaditi pudpudno nga pakasarakan. Kuno kitaan tayo, no amerisen tayo, ti kumarumbeng nga pagyanan na dayta, di unag ti pamilya. Nagyunag ti pamilya, dadta makastrik ni Apo Jesus, at daan pa nagkaykaysa, respeto, panangipatag ti galad ni Apo Jesus, iti unag ti pamilya, dayta ti pudpudno nga Paskwa. Kano kung kuna tayo, agririri tayo ti kinnablaaw, Merry Christmas, Merry Christmas, nagado ti agkablaaw ti Merry Christmas, uwan na pintas dayta. Nagmayat nga kablaawan, jigayom mo ti Merry Christmas, naragsak a Paskwayo. Nung sakbay ta ko mga ibatan iti sa bali, DJ sa nga pamilya, DJ Paskwayo, nap-nap no. DJ ko mapuso, DJ pamilya, si sa nga gimong, nga DJ pamilya tayo nga umuna nga gimong, iso ko matimang sasalot, kin ni Apo Jesus. Iso ko matimang ubba kin ni Apo Jesus. No makastrek ni Apo Jesus dayta, awan ti dwa-dwa, ure awan dekorasyon mo, naragsak a Paskwa. Naragsak a Paskwa. Kanagmayat mga pampanunutan, alada tayo, nagsakripisyo tayo. Kada kay nga nakanunot, siyam nga rabii, siyam aparbangon, nagsaksakripisyo. Tada ito'y tipudpudno nga dayjay nobena tayo, dayjay siyam nga panagsagsagana tayo, dayto'y tibagsak na. Ngam nagapo ti bannog,
Ti pampanunutam ka no Chibuen. Makalong to ka dagi handa tayo. Kung kunang pala ito nga dato yung makimismisan. Samo mo ilan na miss da ito'y kapapatgan. Akasla maawanan ti anag. Kadagiti daduma ka imunadan, agpapartidan. Handan masango nga may rambakan. Agraragsakdan, agkakantadan. Mayat. Ngam ti pudpud no nga kaipapanan na iso da ito'y. Kasarak mo ni Apo Jesus. Haam mo lang nga kasarak, iyawid mo, iyaunag ti pamilya ni Apo Jesus. Rambakan nyo, iyaunag ti pamilya ni Apo Jesus. So kung nagmayat ko man, ni nanang, ni tatang, dagiti anak, wano anak, agawid kayo, adda ka ijay, adda anya naganan, inyawid yun ni Apo Jesus, nga iso ti kapapatgan nga gamang tayo. Kuna tayo garudan ka, dahito ti kararagsakan nga napasamak ti lubong. Kadadakilan nga birthday nga celebraran tayo ti entero alubong. Dahito ti kadadakilan nga istorya ti panakaisalakan apaya gapo ti panakaanag ti basol dinanon na tayo ti Diyos babaen ken ni Apo Jesus. Kanya ti rumbeng nga rinaan tayo iyawid mo. Haan lang nga ditoy. Haan lang nga di ti ramrambak tayo kadda ti unag ti simbaan adda ti dekorasyon. Iyawid mo di unag ti pagtaengan. Pagariyom ni Apo Jesus. Kasano pa nagari na? Nagmayat ko mano, ari ti kapya. Is there peace inside the family? Adda ka di kapya di unag ti pamilya. Di pa nagkakaaruba. Ari ti kapya. Adda ka di kapya di pa nagkakaaruba. Ari ti pakumbaba. Nagmayat ti pamilya nga ta nagpapakumbaba niya. Nagmayat ko madaya pamilya nga awan ti mangingato oran niya ti estado na ti panagbiag. Nod na nagbasol pinakawan lata pinakumbaba anya nga pintas na nga kitaan nga pamilya. Ari ti ayat. Iyawid yo ti ari ti ayat. Nga oray ko na tayo nga nagmayat di discussion tayo idi na minsan nga rabi nga nya dayjay oray marigrigatanen ngem saan nga maapektaran di ayat mo tanap na iparsuha ka nga agay ayat. Ni Apo Jesus agtotoo kan ijay cross marigrigatanen madusdusan mabilbilang ti angesnan ti rumrumwar iyingiwat na ayat pakawanam ida tadi daam mo ti aramiden da ita nga aldaw makipagyangkan to kanyak ijay paraiso kita inyo di nga iyawid tay kuma nga oray na adda nabanbanog kan exhausted kan stress kan ngamhan nang apektaran di panagayat tayo. Uray no kung kuna tayo nga adhan nga pa nagkinaawatan, haan na nga apektaran kuma, di jay panagayat tayo. Naadaman kadwa tayo, amo tayo, kadwa tayo ti trabaho, marigahatan tayo at nagriga met, mabannog tayo met akas tao. Ngam ti idaw-dawat na dati ari ti ayat, haang ko mga maapektaran di ayat tayo. Hangga po ta sinitik da ka, hangga po ta pinasaktan da ka, wan masaktan ka as tao, ngamhan na ko mga apektaran, dayjay ayat mo. Dayta ti ari ti ayat. Kano maiyawid tayo ni Apo Jesus, adda karbangan tayo. Nga mangibaga ti happy birthday Jesus, ko natay mata. Merry Christmas. Kaysa nga ko natay sakbay tay kadi nga ibatan dayta nga ibaga tayo nga naragsak a Paskwa tayo. Naragsak a Paskwayo, naragsak Paskwam kabsat no kuna tayo kuma sakbay tay nga ibatan dayta lawagan tay kuma nga ni Apo Jesus ti ragsak nga naggapuan na ditoy. Isugarod nga joy to the word. Isugarod nga diya panangi pablaak mo ka Merry Christmas. Naggapo di kaunggan, haan nga naggapo ti outside. Tanudad duma ti kablaaw tayo ka nagapula ti ruarahaan. Awampay ti Christmas kanya tayo. Ori ka simple di handa tayo. No daduma ti pakarikutan tayo ka di ihanda tayo. Mayamet. Nagita handayo. Sigurado naghanda kay amin nagkakaaruba. Mabangbangles tumula. Naghanda kay kumabasita. Nagpipinaranod kayo. Nagmayat kuman. Awang problema dita ta celebration garod. Ngam laglagi pun tayo, di kablaaw, haan nga agapot outside, agapot to'y. Haan nga ti kablaaw, di pamilya, di unag ti pamilya, haan nga agapot sa bali. Di ti pudpud no nga Christmas, dadtoy. Kamuudyanan na anya gamin ti rason nga agragragsak tayo.
No ayat ti inyeg na ti kinapakumbaba, no insagot na ti bagina, is all about, Christmas ko na tayo, ti Pasko is all about giving. The meaning of Christmas is all about giving. No kas ano nga nagparabor ti Diyos, so papakam, iburay mo met, data ka unggam, giving nga mangtid ka, iburay mo. Anya ti mabalintay iburay? Ha, no, oray kat no, oray kat no, haan nga sanikwa. Nabalimpay your sweet smile. At damot tao nga talagang naiparsuangan sa amo umisam. Oray umisisam mo ko nakarupangat pay laang. Adamo nakangursiit nga, oray marurodan ka nakangursiit pay laang. Your sweet smile. Anya tinapintas nga itad tayo, han lang nga sa nikwa. You can give no makaitad ka iti sa nikwa, well and good. Awang problema dayta. Di biyag tayo. No kas anong nga iburay mo ta kinataom, dayta oras mo ta katataom, iti sabali nga tao nga makatulong. Adda ka di maragsakan, makita da ka di nga si katao na ka ni Kristo nga naiyanak. Adda ni Kristo nga magsasalot king ka iti barukong mo, mariri na da. Dayta ti Christmas, itid mo kadakwada ni Apo Jesus. Sino ngamin ayan? Di tayo sa mo maaawatan ngamin. Sino mangiburay kin ni Apo Jesus iti tao? Ni Apo Padi? Haan kurang. Tinasanton amisa, mabalin tinasanton amisa. Ngam anya ti bunga na king ka. Sino ngamin ti mangiburay kadagiti tattao nga mangipari na kadagiti tattao nga dayat ti Diyos. Mabalin anyo mayuran o may na kayo ikan ti Christmas yo. Ngamahaan di katatao tayo. Datayo ti mangiwaragawag kadagiti tattao nga adda managayat a Diyos. Kas ano, di pa nangiburay tayo, di wagas ti panagbiag tayo. Ngam no si Kamet. Pumusay kan din pa napadasan ti nagayat. Inggi imot, inggi tangsit, inggi managing bubukod. Hamo pa'y napadasan ti Christmas, awang karbang nga mga may baga ti Merry Christmas. No di ka pa napadasan nga inted di bagim magkinikabsat mo para ti pagimbagan na tapno maitanog, awang karbangan tayo nga mga baga ti Merry Christmas. Ngam no kaya tayo nga iburay di biyag tayo, taadda ni Apo Jesus kada tayo, Merry Christmas kuna tayo. Ala iyawid yun ni Apo Jesus, haan lakadi nga dito unag ti simbaan, haan lakadi nga di ayan ti handa, di puso, kingi jay pamilya tayo, nagpintas ko mga kuna tayo, ang mabalin yun to ikablao madamdaman, Merry Christmas apaya, naggapo di pusom, iburburay mo ni Apo Jesus. Di pamilyam at dakarbangan yun nga mangibaga nga Merry Christmas, tapaya dadtan ti ayat, dadtan ti ari ti kinapakumbaba, dadtan ti ari ti napudno nga panagserbi. Kiti kabayatan ti panagramrambak tayo kakabsat, don't wait for the 2015. Now na, tata. Hanyo nga orayan ti Christmas ganton bigat, tata. Hindi mo pang panunutan tayo kami, kaadam to pa'y sumaruno, haanan enjoy your day, tata. Rambakan tayo nga, daan rag o tata. Haan nga antay nga orayan di sumarunon to, no bigat no, atiging ganto pa'y lati New Year, tata. Isugor, di pa nagrambak tayo. Awatom ni Apo Jesus. Umuna, ang dadto yan, nasanton ako munyon. Naawat tayo tiladawan na. Ngam data tinasanton ako munyon. Anya ti bunga ti komunyon king ka. Gapo di pan nakayanak na. Imbati na sakramento, dadto yan. Awatom, sumrek. Rugyam nga iburay. Anya may kadwa niya ti bunga na kanyam. Ayat. Kaano, tatan. Hanyo nga orayon ti bigat. Ang balbalyang mga yara sa asta kaabay mo, Merry Christmas ko na. Kita nyo nasakit pa ilan na kami yung mga ito. Sabali di kablaawan. No addan ni Apo Jesus nga sumrekan, sabali di kablaawan. Hanga kalatat tayo nga very artificial nga Merry Christmas. Nang numaawatam nga ni Apo Jesus kadadto'y puson, mabalim mo ikablaaw from the heart. Tadadto yan. Tatapan, nakananto ni Santo na Komunyon, ulitin tayo, alain nyo, anya tibunga na, dahi puso yo, dahi katatao tayo, iso ti iburay tayo. Uray ka no, adda gulo ti lubong, uray ka adda problema ti lubong, uray ka adda rigat, adda challenge ti lubong. No, mariri na tayo latadya ka adda ni Kristo kanya tayo, nagpintas a Paskwa tayo.
Ngala naragsak apaskwa tayo amin apo, awan pilpilyan na, ori dagitay mang subsubaybay ti live streaming tayo. Awatin nyo ni Apo Jesus, iti kararag ti parokya kada kayo. Makastr ko maapudpud no ni Apo Jesus, iwalin na ko maamin nga saksakit tinakam, pannakaupay, sakit ti bagi, emosyonal, psychological, iwalin na ko maamin tapno dakarbangan tayo nga agragsak ta Christmas, kadagitayhan nga makapanti pamilyada nga aga malidlidayan tatagundaway ni Apo Jesus. Adda ni Apo Jesus kada kayo, dumanon ni Apo Jesus kada kayo, iso ko matimang tiragsak, kadagiti ag problema apang pamilya, makastrek ko man ni Apo Jesus, iwalin na ko maamin nga problema, iwalin na amin nga susik ti pamilya, tapno agari lat ti kapya, agari lat ti ragsak tayo. Ala kada kay amin Apo, at dadtoy kindagitay dumdumngag, ala ti kararag tayo nga may sa makapagari ko maday nga ari ti kapya. Hantay nga ibati ni Apo Jesus dita Bethlehem event. Hantay nga ibati dita Belen. Iyawid tayo iti puso. No iyawid mo iti puso, iburay mo kadagiti kakabsat mo. No maiburay mo kadagiti kakabsat mo, kuna tayo nagasat a Paskwayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, no madanon jay pasat na Apo nga inyanak ni Birhen Santa Maria, agparintumang tayo apagbiit. Datay amin mamati iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo aneso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos. Puken kwa na ramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo. Kahit nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, agparintumang tayo. Tumakdar tayo. Ituloy tayo. Hindi pa nakabalin, Espiritu Santo, ket nagbalin. Kastamo't anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti Pilato, nagtuto o ket na itanam. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti si dadayag. Tapno ukumen na dagiti si bibiyag kan kadagiti natay. Ipagarian na dinto agpatingga. Mamati akme ti Espiritu Santo nga Apo inmangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmo ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napno ti lubong iti ragsak, gapo ti panagbalin ti Diyos, at tao babaen ken ni Apo tayo Hesu Kristo, agdawat tayo iti ama tayo ani ilangitan, tapabaraen na ti puso tayo iti ragsak, iti dayti nagasat arabii, ket kuna tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Agpaay kadagiti amin a Kristiyano, iti sangalubungan. Tapno maragpat kuma ti ragsak, babaen ti kapya ken panagkikinaawatan, iti baet dagiti adu a reliyon.
kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin na ubing, nang runa dagiti ulila, tamarik na ken mananamda, ti kaipapanan ti Paskwa, babaen dagiti tattao anaayat at tumulong kadakwada, kumararag tayo. Agpaay kadagiti saan pay ang makamamu kini Apo Jesus, tapno maragpat damet ti panakaisalakan, babaen ti panagayat da iti pada da a tao, kumararag tayo. Agpaay kadagiti babasit agimong, dagiti Kristiyano, tapno agbalin ita nga aldaw, arambak ti ragsak, babaen ti panangibiyag da ti Espiritu ti Paskwa, kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin nga imay makipagrambak, ti panakayanak ti Apo, tapno agtaeng kumatiragsak kadagiti puso tayo, babaen ti panangaramid tayo, kadagiti kalikagum ni Apo Jesus, anailanad iti Ebanghelyo, kumararag tayo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Diyos nga amami imay ni Apo Jesus kada kami kas tao, tapno iranod na ti kina Diyos na kada kami, ket maikari kami nga agbalin nga anak mo. Tulungan na kami nga agbalin akas kenkwana, tapno kanayon maikari kami nga anak mo. Dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi.
mararag tayo kakabsat na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Sapay ko maapot na makaayayo itadayag mo daytoy sagot mi ita nga aldaw ti panagpiestam iti kasta gapo ti panakisinnagot mi ken ka pagbalinen na kami amayasping ken Apo Hesus iso anang ikallay sa ti kinatao mi ita kina Dios mo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagitapos puso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Diyos. Taga po iti misteryo ti itatao ti anak mo. Nagranyag ti baro alawag ti gloriam kadagiti mata ti isip mi. Tapno ti pannakaamumi iti Dios at ilangan na makita. Gapuken kwa na maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunami adi agsarday. Pudno nay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi ngarot ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti
iti misteryo ti pammati. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na Diyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayon.
dawatin mi apo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Pumia Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol miti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamin. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo.
mararag tayo. Ipaay mo kad apo tada kami amang rambak asiraragsak ditoy daga, tipan na kay pasngay, tinangisalakan kada kami, agbiag kam kuma asisingpet, tapno maikarikam to makikadkadwa ken kuana sa dilangit. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Agtugaw tayo apagbit kakabsat. Nagasat nga panagtitipon ket nasaya at launay gapot at datiin at iili tayo ni Mayora niya ken nasya at no denggan tayo ti mensahe na kada tayo iti daytoy nga Pasko. Apo Mayora. To Reverend Father, Father Rufo Abaya, kastamot kada kayo nga padak nga pumarokya. Kablawang kayo apo, iti naragsak nga Pasko, kada tayo amin. Agyaman tayo, iti daytoy nga nasantuan nga misa, kas panang celebrar tayo, dati ko na ni Father datay, kat iso iti kapapatagan nga intayo celebraran detoy panakayanak ni Apo Jesus ken ti panagayat ni Apo kada tayo ta inted na iti anak na ket numalpas detoy misa amok nga naragsak Apo iti puspuso tayo ta adda intayo riknaen Apo iti kinaadda Apo ni Apo Jesus kada tayo saan lang iti daytoy nga panangrambak Apo iti Pasko no dikit di pati taginayunin tayo ko mga tuy puso tayo Apo ket adda ni Apo Jesus ta deta iti mangipakita Apo iti ayat intayo riknaen Apo iti ayat ni Apo kada tayo ket no detoy ay agari ko maapo iti ayat tuy puspuso tayo tano adda ayat ket adda talna Apo iti panunot ken puso tayo numangrugi Apo ti uneg iti pagtaengan deta nga ayat ket kasko na ni Father datay ket isu iti kasla iburay tayo met Apo iti pada tayo nga tao para iti pamilya tayo ken para iti komunidad tayo ket deta nga ayat ket magunod tayo Apo iti talna para iti pamilya ken para iti komunidad ket Merry Christmas kada tayo amin na po. Thank you, Apo Mayora. Tata ipabagak ka agro panget tangkan nakasagana yung kitaan niyo adapay ko diguna di cellphone na. Pagyamanan tayo amin Apo, manipod nangrugi tayo nga nagsimbang gabi kadagiti amin nga gimgimong da kayo nga nagsagsagana, nagsaksakripisyo tap nagbalin nga narungbo ken narambak dagiti adal tayo kada kay amin nga gimgimong ken agencies nga nang sponsor iti mismisa tayo ditoy simbaan ti Parbangon awan labas na sapay ko matamari na yo ti Pasko dagiti nang sponsor tatta dagiti kakabsat nga kameng ti Paris Pastoral Council, Paris Finance Council, Mother Butler's Guild, ken CWL, dagiti nang idaulo ti panagserbi, ken ti panagkanta ken da kay amin, awan labas na Apo, ni Apo Diyos ti maidaydayaw, pagyamanan tayo isuna, tanaikkan tayo ti gondaway nga agserbi, haang ko mga di pakaidaydayawan, no di kat isuna ti maidaydayaw. Into no bigat Apo at damot laeng misa tayo ditoy, alas 9 iti bigat, kalpasan na, danto simple Christmas program tayo Apo. Hindi dyan, dapat exchange gift ko nada, mupay. Nya dagitoy mabalin mo tipusi, kada aba, ako'y, kada alagat, mabalin lata mo ito nga paki-exchange gift na dalaki di Apo. Makabirok tayo pati panawil, iso na imimas.
May kadagitay may awis kada kayo amin apong o may makipagragragsak Christmas program no bigat na dalubon nyo nga kanta idanon nyo dito ita dapa contest ni auntie nate. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibi ti kaasi na pagtalawin na kuma dagiti kinadakes yo ket pagranyagen na iti uneg dagita puso yo tilawag dagiti bertudes iso nga nang paksyat kadagiti sipnget iti lubong babaen ti tatao ti anak na ken na magranyag iti daytoy na santuan arabii babaen ti nagloryaan apan nakaipas nga iti anak na. Amen. Kinayat nang ipakdaar tay anghel kadagiti pastores tinaindaklan aragsak ti makaisalakan apan nakaipas ngay ni Kristo sapay kumatapunwen na dagita nakeb yu ti ragsak na ket pagbalinen na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Amen. Ti Dios ana magkaysay ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na punwen na kay kumatikapya ken tinaimbag anakem na ken pakiranuden na kayo iti agnanayon aragsak na. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumanga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Kablao kada tayo amin Apo. Merry Christmas. Merry Hey, palakpak.